Tere päevast, lugupeetud ajakirjanikud! Alustame valitsuse pressikonverentsiga. Kõigepealt anname sõna peaministrile. Palun! Aitäh! Täna oli valitsuse istungil 21 päevakorrapunkti. Kõigepealt me kiitsime heaks tervishoiuteenuste korraldamise seaduse, mis on valitsuse tegevusprogrammi punkt. Ja valitsuse tegevuskavas on kokku lepitud suurendada perearstide ja pereõdede rolli, sealhulgas näiteks retsepti väljakirjutamisel. Tegemist on väga põhimõttelise ja olulise muudatusega, mis aitab ka ravijärjekordasid vähendada, aga sellest saab kõigest Rannar Vassiljev detailsemalt siis rääkida. Me arutasime ka Riigikogu liikmete poolt algatatud jahiseaduse täiendamist, mis puudutab väikesaari. Me otsustasime selles küsimus arvamust mitte anda erinevatel ministeeriumitel oli selle eelnõuga seoses palju märkusi ja me teeme siis Riigikogule ettepaneku seda teemat veel põhjalikult edasi arutada. Valitsus kinnitas ka Kultuuriministeeriumi põhimääruse muutmise, mis efektiivistab ministeeriumi tööd, ka vähendab valitsemise mahtu. Nii et igati oluline muudatus. Me otsustasime muuta hädaolukorrast ja ka hädaolukorra tekkimise ohust siseministeeriumi teavitamise korda, mis muudab oluliselt lihtsamaks ja kiiremaks protseduurid. Siis terve hulk maade andmisi, nii Võhma vallas näiteks, vabast Võhma linnas Aiamaa, Lääne-Virumaal Laekvere Alevikus korterelamute elanikele köögiviljamaaks, häädemeestel parklana ja nii edasi, nii edasi, et päris mitmed kinnistud, seal kas ka teedeehituseks ja alajaama jaoks sai munitsipaalomandisse antud. Siis sellise regulaarse punktina saime ülevaate stabiliseerimisreservi varade koosseisust. Stabiliseerimisreservi suurus on 373 miljonit eurot ja aastaga on see 5 miljoni euro võrra kasvanud. Kinnitasime ka riigi raamatupidamiskohustlaste eelmise aasta majandusaasta koondaruanded. Tavapäraselt on see punkt olnud valitsuses sügisel, aga nüüd uue korra järgi märksa kiiremini sai see aruanne kinnitatud. Me tegime ka teatud eelarve ümbertõstmised, mis puudutab toimetuleku toetuse ja vajaduspõhiste peretoetuste täiendavaid vahendeid. 57 kohalikku omavalitsust said täiendavaid vahendeid siis toimetuleku toetuse maksmiseks üle 200 000 euro lisaks ja 29 omavalitsust sai vajaduspõhise peretoetuse maksmiseks lisaks üle 71 000 euro. Siis me andsime loa koeproovide säilitamiseks ja uurimiseks väljaspool Eesti Vabariigi territooriumi. Ka sellest saab Rannar Vassiljev detailsemalt rääkida. Lisaks mitmed konventsioonide heakskiitmised, diplomaatiliste passide andmised ja ülevaate majanduskommunikatsiooniministeeriumilt ühest ülevõtmata direktiivist. Et siis see otsaks kõik, kui on küsimusi, siis hea meelega vastame. Aitäh ja nüüd palun sõna tervise- ja tööministrile. Aitäh! Minu vastutusvalkkonnas oli täna 4 punkti, millest Taavi Rõivas põgusalt rääkis. Ma võib-olla keskenduks pigem neist kahele. Üks, mis puudutab siis nakkushaigusi ja nende ennetamist ja seda reguleerivad seadusraamistikku. Ehk siis selles osas meil toimuvad muudatused, mis lihtsustavad nende töötajate olukorda, kes siis peavad esitama tõendit nakkushaiguste kontrolli läbimise kohta, kui varem pidi käima nii töötervishoiuarsti juures kui perearsti juures, siis nüüd piisab vaid töötervishoiuarstist. Ehk siis nende jaoks peaks olukord mõnevõrra lihtsamaks minema. Samuti see lihtsustab või selgitab pisut tervishoiuteenuse osutaja ja politsei vahelist infovahetust nende isikute puhul, kes
kes põevad nakkushaigust, aga ise vabatahtlikult ei soovi ravile minna ja seetõttu ohustavad teisi isikuid. Ja samuti laiendatakse siis vaktsineerimisõigus seda siis ka ämmaemandatele, lisaks siis praegult perearstidele ja õdedele. Enne kõike on see just siis oluline vastsündinute ja nendele tehtavate vaktsiinide puhul, mille puhul siis ämmaemand on vast kõige paslikum arst selleks, et neid protseduure läbi viia. Teine teema, millele ka juba viidati, puudutab siis tervisehoiuteenuste korraldamise seadust ja seal tõepoolest siis laiendatakse perearsti retsepti väljakirjutamise õigust, sama laieneb ka siis arst residentide puhul, mis tähendab, et see peaks perearstide puhul vähendama siis nende koormust, ehk siis korduvretseptide puhul ei ole enam tarvis perearsti selleks, et see retsept välja kirjutada, vaid piisab ka õest. Ehk siis perearstil peaks sellega rohkem rääma aega tegeleda siis patsientidega ja vähem kohustusi retsepti välja kirjutamise puhul, eriti olukorras, kus retsept on juba kord välja kirjutatud, ehk siis tegu on nii nimetatud korduvretseptiga. Teiselt poolt laiendame me või selle seaduses loob eelduse õigemini siis tervisekeskuste loomiseks, millega siis 85 miljonit eurot Euroopa Liidu toetuseid Eestis siis investeeritakse selleks, et meil tekiksid tervisekeskused, mis oleksid oma valdkonnalt ja lähenemiselt märkimisväärselt laiemad, kui on täna üksikud perearsti praksised. Ehk siis sellega luuakse võimalus perearstidel koonduda. See annab paremad eeldused üksteise näiteks asendamiseks, aga enne kõike võib siin näha suuremat väärtust just selles, et see, mida perearsti juures tegema hakatakse, seda siis tervisekeskuse nime all, et see laieneb, et sinna siis minimaalselt peaks tulema juurde või peab tulema juurde füsioteraapia, ämmaemandateenus ja koduõendusteenuse. Ja selle määruse allkirjastamiseks siis antud seaduseelnõu eeldused loob. Selle määrusega peaks siis tulema Eestisse vähemalt 35 perearstikeskust, loodatavasti tuleb neid rohkem, ideaalis kuni 50. Ja asetseksid need siis erinevates kohtades üle Eesti vastavalt sellele, kuidas paiknevad patsientide. Nii et kindlasti oluline muutus üldarsti abi jaoks, aga ma julgen öelda, et tervishoiusüsteemi jaoks laiemalt, sest me ei saa kindlasti perearste vaadata väljaspool kogu tervishoiusüsteemi, vaid osana sellest. Ehk siis kui meil antud muudatusega õnnestub viia need patsientid, kes täna kipuvad tihti eriarsti abi juurde minema, kuna vastavalt ka väljaspoolt antud hinnangutele eestlane kipub olema pisut eriarsti abi usku, et kui meil õnnestub lihtsamate probleemide puhul lahendada need ära perearsti juures, siis kindlasti peaks jääma rohkem võimalust pakkuda abi ka eriarsti abi juures, ehk siis see loob eeldused ka selleks, et üks probleem, mis kindlasti Eesti tervishoius hetkel aktuaalne on, ehk siis ravijärjekorrad haiglates võiksid ka see läbi siis leevendust saada. Aitäh! Kui taib hästi lühikese õiendina, et ma kinnitan kõike, mida Rannar Vassiljev just ütles ja rõhutan üle, et tegemist on väga olulise eelnõuga ja minu mõelest veidi ebaõiglaselt sattusse ka valitsuse 100 päeva ülesandes tegemata tööde nimekirja ebaõiglaselt just Rannari mõttes, sellepärast, et tegelikult ta oli esitatud juba valitsusele mitu nädalat tagasi, mitmed ministrid soovisid siin kaas rääkida ja arutada, et kuidas täpselt neid detaile ellu viia. Ka siin laua taga praegusel hetkel istub kolm inimest, kes on selles samas rollis olnud ja nende samade teemadega kokku puutunud ja valitsuse laua taga on endiseid sotsiaalministrid veel mitu tükki, nii et seetõttu neid arvamusi tuli päris palju, aga täna me tõesti ühiselt toetasime seda eelnõud ja sellega sai ka nüüd
kaks väga olulist valitsuse tööplaani punkti täidetud, nii et mis see on muidugi vähem tähtis kui see fakt, et tõepoolest ravijärjekorrad tänu sellele lühenevad, nii et olgu see teadmine kõigile. Aitäh ja nüüd palun sõna maaeluministrile. Aitäh, tervist, et pean alustama kohe siis sellel teemal, mis on ühiskonda viimasel ajal ärevuses hoidnud ja tegemist on siis Aafrika seakatkuga ja kahest viimasest juhtumist, mida siis Veterinaar- ja Toiduamet on teatanud, et 29. juulil siis diagnoositi Tartumaal Puhja vallas 1186 sigafarmis ja 30. juulil siis Järvamaal Roosna-Alliku vallas 385 seaga farmis. Kui me vaatame, mis on meie põhieesmärk täna, siis see kõige olulisem ja põhieesmärk on see, et säilitada seadootmise konkurentsivõime ja hoida kahjud kontrolli all. See on kõige olulisem sellepärast, et Eestis on ligi 370 000 siga ja täna võib öelda seda, et üks siga või ühe sea kahju võib olla sama kui 50 000 sea. See tähendab seda, et on tegemist väga agressiivse nakkusega ja kui üks siga selles tsoonis, kus on 50 000 farm, siis tegelikult see majanduslik kahju on võib olla väga suur. See tähendab seda, meie strateegiline eesmärk on säilitada seadootmise konkurentsivõime. Kõik asutused, kes on ühte või teist moodi sellega seotud, on täna selgelt erakorralises seisundis ja tegelevad väga pingsalt sellega, et neid võimalike kahjused ära hoida. Täna nendest üks juhtum, mis tegelikult avastati ju rutiinse kontrolli käigus, see tegelikult tähendab seda, et me monitoorime pidevalt Eesti seakasvatuses ja püüame seda avastada mitte ainult sel juhul, kui nähud on juba näha või loom juba surnud. Olulisim on see, et kõik seakasvatajad täidaksid nõuded. Sõltumata sellest, kas tegemist on ühe seapidajaga või tuhande seapidajaga. See on kõige olulisem fakt ja kõige olulisem asi, mida peab täna jälgima. Selle tõttu ma eile andsin ka selge sõnumi ja korralduse, et Veterinaar- ja Toiduamet peab täiendavalt kontrollima nõuetest kinnipidamist. Me ei saa seda fakti eirata, sest vaatamata sellele, et peale avastamist ja peale kahjude likvideerimist ühes konkreetses farmis toimub ka monitoorimine ja mõistmine, et kuidas see sinna sattus, me näeme liiga palju seda, et inimeste hoiak sellises käitumises on piisavalt kergekäeline. See tähendab seda, et kui tuled metsast, ära mine farmi lähedalegi või ole kindel, et sa oled riiete vahetamisel ja desinfitseerimisel saavutanud täieliku puhtuse. Ma toon teile lihtsalt ainult ühe näite, kui ma eile külastasin siis Valgamaad ja Viljandimaad, siis Exeko farmides on mindud täna nii kaugel, et kui te juhuslikult olete suitsetaja ja tahate seda pakki töötsooni sisse võtta, siis see pakk, suitsupakk on teil mingi aeg karantiinis, ennem kui see lastakse kaasa võtta. See on märk sellest, et asi on väga tõsine. See tähendab seda, et ka me karmistame olemasolevaid nõudeid. See on vältimatu, sest riskid on väga kõrgel. Vajadusel kohtusin täna ka ja arutasin eraldi teemat ka keskkonnaminister Marko Pomerantsiga ja jõudsime ühisele arusaamale selles, et metsigade populatsiooni on vaja piirata. Ja selleks keskkonnaministerium teeb siis täiendavad ettepanekud selleks, et võimalikud seadusemuudatused sisse viia. Mida me selle karmistamise all siis mõistame? See tähendab seda, et tarastamise kohustus. A priorselt peavad kõik seapidajad garanteerima, et see seapidamise viis nendes konkreetsetes hoonetes toimub tarastatud piirkonnal ja see on vältimatu. Välipidamine keelatakse täielikult ära. Kui te panite tähele, siis topeltaiaga ja teatud tingimustel oli võimalik välipidamist kasutada. Täna see muutub võimatuks, see tähendab seda, et väljas sigu enam pidada ei saa peale seaduse või määruse muutust. Karmistamise tähendab ka seda, et kindlasti täna kell 3 koguneb ju meil laiendatud töörühm koos sektoriga selleks, et arutada veel võimalike täiendavaid meetmeid.
Me oleme valmis täna tegelikult tegema seda, et need, kes ei suuda siis tingimuse täita, siis me kompenseerime neile selle ühe, kahe või mõned sead enamad. See tegelikult tähendab seda, et kui meil on täna kuskil üle 900 sea kasvataja ja umbes kolmandik annab enamuse toodangust, siis väikesed seapidajad on meil piisavalt palju ja me teame seda, et ka ühe, kahe seapidajal võib olla võimalus siga pidada, aga ta peab täitma tingimusi. Kui ta ei suuda seda tingimust täita, siis me täna oleme valmis leidma lahendusi selleks, et osta need sead üles, et ta seda siga selles piirkonnas ei peaks. Suheldes keile ja mitmetel ennevatel päevadel ettevõtjatega, on ka ettevõtjad valmis tegelikult panustama sellesse, et nendes suurfarmide ümbruses sigu üles osta, sellepärast, et need riskid on läinud ka nende jaoks liiga kõrgeks. Ja nende integreeritud ettevõtmine, mis näiteks mõningatel juhkudel tähendab seda, et tegeletakse nii põrsaste ettekasvatamisega kui nii toodanguni välja, ehk kogu ahel on olemas, siis integreeritus on väga suur ja see on see risk, mida me räägime majanduslikus mõttes. Tegemist on kindlasti erakorralise puhanguga meie jaoks ja situatsiooniga ja siin me ei kavatse järgi anda. Mis puudutab majanduslikku võimaliku tagajärgi, siis oleme välja öelnud ja see toimib, et hävitatud loomade ja sööda hüvitamine, siin on meil regulatsioonid olemas. Me teame, kuidas käituda ja mismoodi see toimub ja kõik need sead, kes hukatakse, saavad ka hüvitatud. Piirangutsooni sattunud siis seakatku vabad farmerid võivad ühel hetkel saada ka kompenseerimist selles osas, kui seal ja hind langeb juba rohkem kui 30%. Need on kõik sellised majanduslikud meetmed, mis on meil võimalus koostöös Euroopa Liiduga rakendada. Ja loomulikult teavitustegevused elanikkonnal, et me tegelikult näeme ka täna seda mustrit, et kui me vaatame, millisel hetkel hakkas ka võib-olla selline sagedus, siis täna metsas käik on suhteliselt intensiivne. Ühelt poolt, mis puudutab ka nii marjulisi ja nii, et minu üleskutse kõikidele Eestima elanikele on see, et kui võimalus, siis pigem ärge metsa külastage, kui külastate, siis ärge kindlasti peale seda külastust minge kohe ükskõik millisesse farmi, ükskõik millise tuttava juurde või ärge kodus nende samade riietega minge siis oma sigadest hoolitsema. Igast leiust, mis te leiate, tuleb teavitada. Tegemist on ohtliku nakkav, aga ehk inimene on üks väga suur ohuallikas selle viiruse metsast siis kodufarmi kandmisel. Inimesi see ei ohusta ja kõik toodang, kõik sealiha toodang, mis meil müügil on, see on mitmeti kontrollitud ja seda võib selgelt tarbida ja oleks väga kurb, kui meie Eesti seakasvatus saaks veel hoobi sellest, et tarbija hakkab täna sealiha söömist siis sellepärast vähendama, et just oleks kui mingi oht. Mingit ohtu ei ole, kõik toodang, mis meil müügil on kontrollitud ja inimesele mingit kahju ei tähenda. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Kanal 2 reporter Edaliskan. Mis siis selle farmiga juhtub, kui kõik loomad hävitatakse? Kui kaua ta ei tohi seal uuesti tootmist alustada? Jah, tõepoolest, et kui seakatk on ühes farmis avastatud, siis käivitub protsess ja tähendab seda, et sead kaasitatakse, põletatakse, hävitatakse ja see farm konkreetselt desinfitseeritakse, puhastatakse mitu korda peale teist desinfitseerimist, siis kuu aja pärast võib reaalselt uuesti loomad sinna tagasi viia, et hinnanguliselt võiks öelda, et peale kahte kuud võib tekkida esimene päev, kui see võimalus on jälle olemas. Veel täpsustav küsimus, et kui nüüd te maksate kinni need loomad, mis maha siis lüüakse, maksate kinni sööda, mis üle jääb. Kui te nüüd kahe kuu pärast uuesti tootmist alustate, ostate uued põrsad ka neile sisse? Tegelikult on võimalus tegelikult nendel inimestel, kes seakasvatusest, ütleme näiteks selle katku tõttu, on saanud nii ränga löögi, et ta
tal on kõik sead hävitatud, mis tema kasvatus on, siis me täna tegelikult tegeleme sellega, et on võimalus avada meede, mis annab tal võimaluse teise sektorisse minna ja hakata tegelema siis näiteks veise kasvatusega või põllu, ütleme, aedviljanduse või mida iganes. Et see on see küsimus, mida kindlasti me vaatame maaelu arengukavad raamides, püüame tõsta ümber võimalike meetmed selle jaoks, et ühel või teisel viisil ikkagi inimene saaks põllumajanduslikus tootmises jätkata. Kui palju maksab see kokku, kui te kõik sead ära ostate, see 370 000? Sellist arvutust ei ole pidanud täna tegema, kuigi see on lihtne matemaatiline tehe, et me räägime tegelikult nii nagu muude maade praktikagi juhtume põhisust, konkreetsest farmist ja seda juhtumid, et kõik sead tuleb hävitada, sellele ei tohi ja ei pea täna üldse arutama sellepärast, et me tegeleme sellega, et sellist asja ei juhtuks ja kindel on ka see, et korraga sellist asja ei saaks ka teoorias juhtuda. Margarita Tšernjeva, Rahvusringhäälingu raadiouudised vene keeles. Ma tahaks küsida ära ministeritelge, palun, kas te teate, kui palju seavarme asub veel sellest soonis, kus on avastatud Tartumaal ja Järvamaal ka praegu, veel asub neid seavarme selles ringis. Kas teate sellest? Kui me räägime nüüd nendest uutest juhtumistest, siis tegelikult need soonid kehtetatakse ju järgjärgult ja kui me räägime sellest protsessist, siis kõige olulisem protsess, mis mõjutab ka majandustegevust, on seotud selle nõnda nimetud punase kolmanda tsooniga, mis on Euroopa komissioni pädevuses ja selle tsooni peavad kinnitama kõik liikmesriigid. Nii et milline tsoon lõplikult kujuneb, on täna veel vara öelda. Aga kõik muud tsoonid, mis puudutab 3 kilomeetrit karantiini ja sellele täiendavad järelevalve tsooni, siis seal hakkab toimuma väga reglementeeritud kontroll ja järelevalve nende tegevuste üle, mis seal tsoonis lubatakse. Ma täpsustaks siis. Ütelge palun, kas te teate, kui palju neid seafarme või neid majapidamisi, kus peatakse neid sigu, on selles regioonis, kus praegu on avastatud seakatk? Ma ei saa sellele küsimusele täna täpselt vastata, sellepärast, et see võimalik kaart on täna koostamisel ja Veterinaar- ja Toiduamet tegeleb selle ohuhinnangu andmisega. See on tema pädevuses. Aitäh. Üllar Luup Tallinna Televisioonist. Mul on härra peaministrile ka üks küsimus, et siin seakasvatajad on pakkunud välja, et Eestis võiks kuulutada välja eri olukorra, kas valitsus on üldse seda kaalunud ja kui palju näiteks on valitsus või no mitte valitsus, ütleme põllumajandusministeerium saatnud siis oma spetsialiste uurima nendesse maadesse, kus on seakatk juba olnud, et missugused on nende kogemused, kuidas sellega nagu seal võideldud on, kui tulemuslik on üks või teine asi olnud. Ja veel Läti on näiteks toetanud põllumehi, eriti väiketootjaid, sellega, et on 5 miljonit eraldanud selleks, et nad saaksid siis neid erinevaid meetmeid rakendada, mis muidu väiketootjatele üle jõu käiks. Et kas Eesti üldse on sellist asja arutanud või mitte ja kui ei ole arutanud, siis miks? Aitäh! Ka Eestis kehtivad väga mitmed meetmed ja mitmetest nendest ka maaeluminister täna rääkis, mida on plaanis juurde teha selleks, et selle kriisiga võidelda. Ma usun, et kõige tähtsam on jälgida ikkagi igas farmis 100%-liselt kõiki neid nõudeid, mis on kehtestatud. Kõige tõenäolisem katku leviku viis on see, kui kuskil jäetakse kas hooletuse või muu põhjuse tõttu mõni turvareegel jälgimata ja see taud saab levida territooriumile, kuhu ta mitte levida ei tohiks. Nii et ma igal juhul nõustun ja liitun selle maaeluministri üleskutsega, et me peame rakendama nulltolerantsi nõuete rikkumise suhtes, kõik nõuded on järgimiseks ja väga palju sõltub ka kõikidest
farmipidajatest endist, kui rangelt nad jälgivad seda, et nende farmis kõikidesse nõuetesse tõsiselt suhtutakse. Ma võin täiendada peaministrit selles suhtes, et kui me räägime koostööst erinevate vetametite vahel ja riikide vahel, siis see koostöö on ääretult tihe. See on nii veterinaariametite tasandil kui ka poliitsel tasandil, sellepärast, et oleme arutanud ja käsitlemas seda probleemi ka mitte ainult siseriiklikul tasemel, vaid ka Euroopa Liidu tasemel, sest me oleme oma ettevõtluses piisavalt tihedasti integreeritud ja me sooviksime selles mõttes, et meie sektoris, mis puudutab seakasvatust, ei oleksid Aafrika seakatkust tulenevad majanduslikud mõjud nii suured, et nende oleks nagu raske hakkama saada, aga me kavatseme ka teatud ettepanekud teha Euroopa Nõukogule just lähtuvalt sellest, et tänane süsteem Euroopas on välja mõeldud selleks, et kaitsta üle Euroopa ettevõtjaid võimalik eksportkahjudest kolmandatesse riikidesse. Euroopa Liit kui ühisturg peab garanteerima selle, et kõik see toodang, mis siit tuleb, isegi siis, kui mõnes piirkonnas on seakatk, on kvaliteetne, konkurentsivõimeline ja aus. Kas on veel küsimusi? No ma ikka täpsustaks seda ühte asja, et kui palju on Eesti õppinud siis ka teiste riikide kogemustest, kes on juba seakatkuga varem kokku puutunud? Need kogemused on erinevad. Kuskil on mindud väga otseselt kohe väike seevõtjate likvideerimisele. Kui räägitakse Hispaaniast, siis ütleme Hispaania maastik, kui ma omalaselt on näiteks teistsugune, mis ei saa siia teisendada, et küsimus sellest, et kui kaua see võiks näiteks kesta see seakatk Eesti territooriumil ja seal on piisavalt suured maastikud, õredam metsigade populatsioon ruutkilomeetri kohta nii edasi, see võib tähendada seda, et meie riigis võib olla Aafrika seakatk intensiivsem oma sellise levikuga ja võib ka tähendada seda, et ta väljub siit ka kiiremini. Nii et selles mõttes need kogemused on väga erinevad, et kui rääkida finantsvõimekusest ja valmidusest, siis loomulikult oleme me iga aasta eelarve koostamisel arvestanud sellega, et võivad tekida võimalikud kahjud ja erakorralised kahjud, ükskõik millises valdkonnas nad on, selleks kaasatakse ka valitsuse reservi, kui see on häda vajalik. Aitäh, kas on veel küsimusi? Lõpetame pressikonverentsi ja jätkame intervjuudega. Aitäh!